Kuj yuav rov qab los hais dab neeg sab sij huam rau peb sawv daws tau noog laus caij nyoog thiab. Es yog li no, kuv yuav caw caw tag nrho nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, kuj yuav yog hais tias rov qab los caum kuv Hmoob dab neeg tu siab los mus ib pliag seb kuv yuav muab zaj no tham tau mus zoo li cas thiab. Kuj yog tias niaj hnub los hais lo lus nyob zoo thiab xwb ces nej ib txhia los kuj yog tias laj laj noog thiab. Yog li no kuv coj caw tag nrho nej mus nrog kuv noog xws li tom ntej no seb yuav zoo li cas na yom. Lub caij ntuj no tseem nyuam qhuav los txog rau peb Hmoob zos toj siab, mus rau qhov twg los huab cua tsias zias xwb, nplooj mab nplooj ntoo pib zeem zov zaws. Cov me nyuam mus yog nyuj yog twm los ua pa mab taws zoo ib yam cov neeg uas haus yeeb uas lub caij ntuj no ces leej twg los leej twg yeej zoo li ntawd na yom. Ces lub zos ntawd kuj hu ua tias Xeev Toj, yog ib lub zos nyob qhov kawg nkaus ntawm ib lub roob. Ces nyob hauv lub zos ntawd muaj ib tsev me me uas los ntawm ntoo laus saib tau qaug zog kawg nkaus. Nyob ntawm yog tsev neeg Paj Ntsis. Paj Ntsis yog ib tug ntxhais muaj 17 lub xyoo xwb, tab sis nws lub siab loj npaum ib tug ntoo yav uas nyob pem tej roob ntsia ntsoov tuaj nraum tej zej tej zos tej hav tej. Nws yug los hauv tsev neeg pluag heev li. Txiv los twb laus lawm, niam los mob mob kawg nkaus li thiab. Ho hais txog ntawm nws cov nus muag los kuj yog tias tseem yau kawg nkaus thiab. Hauv lawv lub tsev ntawd ces yog hais tias hais txog txoj kev khwv ces ua neej hauv lawv lub tsev ntawd ces kuj yog tias yeej nyuaj kawg nkaus rau Paj Ntsis li thiab. Paj Ntsis los twb tsis yog ib tug ntxhais kawm lawm, nws twb tsis mus kawm ntawv ntxiv lawm, vim nws yuav tsum saib niam thiab ua teb thiab muab kev hlub rau tsev neeg, vim yog nws tsev neeg yog ib tsev neeg uas txom nyem kawg nkaus. Nws yeej tsis muaj phooj ywg coob coob ib yam luag tej. Nyob hauv zos ces neeg coob coob xav tias nws ntsiag to dhau, tsis muaj suab nrov thiab ib txwm nyob ib leeg li ntawd xwb. Tab sis tsis muaj leej twg paub tias hauv nws lub siab muaj ib txoj kev npau suav uas zoo nkauj tshaj tej paj mab paj ntoo, txoj kev hlub uas tsis muaj npe. Ces txawm nyob los rau hnub ntawd, thaum lub hnub tuaj tawm nram toj roob, muaj ib lub tsheb tuaj txog. Lub tsheb ntawd twb yog ib lub tsheb uas yog cov tsheb uas Honda tsheb loj ntawd. Nws tuaj rau saum kev av ces kuj yog tias lub tsheb ntawd twb yog cov tsheb uas qub qub thiab xwb. Ces nws tuaj ces cov kua roj nrog thoob plaws txoj kev ntawd. Cov me nyuam sawv ntawm ntug kev saib, cov laus tawm los pov. Nyob rau hauv tsheb ces kuj yog tias yog ib tug tub hluas nrog rau nws ib phooj ntawd thiab nab loj tawm hauv lub tsheb los. Nws yog Ntxawg, ib tug kawm tiav hauv nroog tuaj nyob nrog nws pog nyob Xeev Toj, hauv lawv lub zos Xeev Toj ntawd. Ntxawg tsis zoo li cov hluas nyob rau hauv zos. Nws luag ntxhi, muaj kev hlub rau txhua tus neeg. Nws txawj hais lus txhawb siab txhawb zog rau uas cov neeg nyob rau ib puag ncig tej ntawd, thiab tsis saib neeg, tsis saib leej twg qiv dua nws. Txij li nws tuaj lub zos muaj suab luag ntau dua. Cov hluas pib sib zog kawm ntawv, cov laus pom nws ua siab loj dua uas cov hluas hauv zos lwm leej lwm tus. Nws yog ib tug tub hluas uas kuj yog tias muaj lub siab loj siab dav rau txhua txhua leej. Thaum Paj Ntsis pom Ntxawg thawj zaug, nws tab tom muab dej hauv tus dej dag uas nws mus cug dej nyob rau ntawm tus dej dag uas ntws los ntawm lub caij ntuj nag los. Ces kuj yog tias lub sij hawm ntawd uas hnub tab tom tuaj thiab ces kub kub kawg nkaus thiab ces Ntxawg cia li sawv uas mus rau tom lub npoo dej ntawm tus dej dag ntawd ces nws sawv ntawm lub npoo dej ces pab ib tug pog ris thoob dej nyob rau uas nws tab tom mus ce dej ntawm tus dej dag ntawd thiab. Paj Ntsis kuj yog tias nws ev dej los rau ntawd ces Paj Ntsis txawm xab sab sab nws los txog ntawd, nws nyuam qhuav muab dej nrog lub thoob ris uas nws ev dej rau sab xub ntiag. Lub sij hawm ntawd ces Ntxawg thiaj li luag ntxhi thiab hais lus mus rau uas Paj Ntsis hais tias, Koj puas xav kom kuv pab? Ces lub sij hawm ntawd Paj Ntsis thiaj li txaj txaj muag rau uas Ntxawg. Nws tsuas nug xwb tias, Koj yog leej twg, koj nyob qhov twg los rau hauv peb lub zos no? Ces lub sij hawm ntawd Ntxawg thiaj li teb kiag rau Paj Ntsis hais tias, Kuv yog Ntxawg, tuaj nyob nrog kuv pog ib ntus nyob rau hauv nej lub zos seev toj no. Ces lub sij hawm ntawd Paj Ntsis thiaj li tsis teb ntxiv lawm. Nws hnov lub suab ntawd rov nrov hauv nruab siab mus txog hauv nws lub nruab plawv. Txij hnub ntawd los ces lawv ib txwm sib pom tom kev, tom dej, tom tej liaj tej teb, tom tej kab tej kev tej ntawd los Paj Ntsis yeej tsis qhia rau Ntxawg hais tias Paj Ntsis twb muaj ib lub siab uas nyiam nyiam Ntxawg rau hauv Paj Ntsis lub siab lawm. Nws ntshai ib tsam, nws paub hais tias nws tsis zoo nkauj, tsis muaj nyiaj thiab tsis txawj hais lus txaus siab rau uas Ntxawg ces nws tsuas yog ib lub paj uas tsis muaj npe xwb nyob rau ntawm Ntxawg xwb. Ces txawm los rau tshuab hmo, Paj Ntsis kuj yog tias mus zaum ntawm ntug cub uas Ntxawg ib txwm nyeem ntawd, ces nws kuj yog tias coj ib lub paj me me uas me thaj tsam li ob nti tej ntawd. Lub paj ntawd kuj yog tias ib lub paj uas dawb dawb kawg nkaus thiab. Nyob rau sab hauv lub paj mas nws muaj ib txom uas xiav xiav nyob rau hauv, ces nws cia li muab tso cia rau ntawd lawm. Nws tsis sau npe rau ntawd, tsis qhia tias yog leej twg lub. Nws tsuas xav tias tej zaum txoj kev hlub ntawd yuav muab kev xov siab rau Ntxawg hnub twg xwb. Ces Ntxawg txawm los mus nyeem ntawv rau ntawd ces Ntxawg pib pom tiag. Txhua hmo thaum nws mus nyeem ntawv muaj ib lub paj me tshwm sim rau ntawm nws lub rooj uas nws zaum nyeem ntawv. Thaum xub thawj nws xav tias tej zaum yog ib tug me nyuam yaus ua si uas de tej paj teb coj los ua si tej ntawd xwb, tab sis thaum cov paj ntawd pib muaj xim sib txawv thiab ib txwm tshwm nyob tib qhov chaw, nws pib xav rau hauv nws lub siab hais tias, ab, leej twg thiaj muaj siab ua li no? Ces nws muab tej paj ntawd khaws cia rau hauv uas nws phau ntawv uas nws ib txwm nyeem. Nws tsis txawj xav tias leej twg yog tus muab uas lub paj uas niaj hmo muab paj rau ntawd. Txawm tias nws twb nug ib txhia hluas nkauj hauv zos uas xeev toj ntawd lawm los tsis muaj leej twg lees hais tias yog lawv nqa tuaj rau ntawm nws lub uas tog lub rooj zaum nyeem ntawv tej ntawd li. Tab sis Paj Ntsis yeej tsis qhia tias yog nws li, nws ntshai tsam yog nws hais lawm, Ntxawg yuav tsis saib nws zoo li yav tag los lawm. Nws tsuas yog lub paj tsis muaj npe uas nyob rau ntawm Ntxawg lub siab xwb, thiab nws xaiv los nyob zais ntxiag to xwb. Ces kuj yog tias rov qab mus rau thaj tsam li ib lub hlis ntawd, lub caij ntuj nag los kuj rov qab pib los, cov huab dawb nyob saum ntuj khiav yees. Nas xob nas cua kuj yog tias laim pes tshias xwb. Thaum nag los cov nroj tsuag ci ntsa iab. Paj Ntsis kuj niaj hnub taug kev hauv qhov nas mus ncig toj roob hauv pes, mus tsiav nroj los pub rau cov nyuj cov twm. Tab sis nws lub siab tseem nyob ntawm tus rooj zeb, qhov uas nws niaj hnub txo paj rau Ntxawg uas Ntxawg lub rooj uas nws ib txwm nyeem ntawv ntawd. Hnub ntawd nws muab ib lub paj siav nrog ib daim ntawv me me sau hais tias, txoj kev hlub tsis tag yuav hais tawm, txhuav nws nyob puv siab xwb yeej txaus lawm. Nws muab ntawv tso nrog lub paj thiab khi nrog ib txoj hlua me me rau ntawm cov ceg ntoo. Nws rov qab mus tsev ib ce ces nag kuj yog tias ntub tag rau nws ib ce, tab sis nws lub siab sov so hais tias nws kuj ua tau nws ib qho uas ua rau Ntxawg paub hais tias nws muaj lub siab nyiam Ntxawg. Hnub ntawd tsaus ntuj ces Ntxawg mus zaum tom uas Ntxawg lub rooj zeb li niaj hnub txhua zaus nws zaum nyeem ntawv. Nws pom lub paj xiav thiab daim ntawv me me uas muab khi rau ntawm tus ceg rooj zeb ntawd. Thaum nws qhib ntawv nyeem ua cas, nws nyeem nyeem tau cov lus ntawd, nws txawm nyob tsiag ntxiag to uas ntev ntev ib nyuag pliag ces nws tsis paub yog leej twg sau, tab sis nws lub siab mob me ntsis, ua cas tus neeg sau hauv daim ntawv no ua cas yuav sau tau kho siab thiab tsaus mob siab ua luaj. Qhov tsis paub tus neeg ntawd ua rau nws xav paub heev ntxiv mus hais tias yog leej twg yog tus sau. Ces nws txawm xav rau hauv nws lub siab hais tias, tus neeg muab cov paj no rau kuv, nws hlub kuv tiag tiag, nws tsis xav tau dab tsi, tsuas xav muab txoj kev hlub nws muaj xwb. Lub sij hawm no ces Ntxawg kuj yog tias xav tau li no thiab. Ntxawg xav nrhiav hnub tom qab nws pib nug dua tab sis txhua tus uas ntxhais thiab cov neeg nyob rau hauv zos seev toj ntawd los txhua luag zom zaws xwb, tsis muaj leej twg lees li. Qhov zais ntawm tus neeg ntawd txawm loj zuj zus hauv nws siab uas nws tau nyeem uas rab ntawv ntawd tag. Ces rov qab los muaj ib hmos thaum Paj Ntsis sawv ntxov mus txo paj li niaj hnub uas mus hlais paj, mus hlais zaub tej pem roob tej rau nyuj noj. Nws hnov lub suab sawv ntxug nram qab nws, koj yog tus muab cov paj no puas yog? Nws tig los pom Ntxawg, nws kiv kiv tig hlo, tsuas hais tau me me rau Ntxawg xwb hais tias, tsis yog, kuv tsuas tuaj taug kev xwb. Ntxawg los ze zog rau ntawm Paj Ntsis ces Ntxawg kuj hais rau Paj Ntsis hais tias, uas kuv xav nug rau koj hais tias puas yog koj tiag tiag. Lub sij hawm ntawd ces Ntxawg kuj yog tias nws luag me me tab sis Ntxawg lub kua muag kuj yog tias nyob ze ze thiab ces twb yuav tawm tam sim ntawd li lawm. Nws tsis hu rov qab lawm. Paj Ntsis thiaj khiav mus rau hauv qhov uas tsaus tsaus ntuj nyob rau ntawm lub roob ntawd ces sab hauv qab roob ntawd ces tsuas yog tias ib sab qhov tsua uas tsaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv xwb. Txij hnub ntawd los ces Paj Ntsis tsis tso paj ntxiv rau ntawm uas Ntxawg lub rooj zeb uas nyeem ntawv ntawd lawm. Nws ntshai, nws ntshai tsam yog nws qhia nws lub siab ces txhua yam zoo nkauj yuav ploj mus, nws xaiv thiab zais nws txoj kev hlub ib zaug ntxiv. Tab sis Ntxawg lub siab twb raug kov lawm, nws pib txiav txim siab ua ntej nws rov mus kawm ntawv rau uas hauv nroog. Nws yuav tsum paub leej twg yog tus muab txoj kev hlub tob ntawd rau nws. Ntxawg npaj yuav tawm mus rau nram nroog. Hnub ntawd tag nrho lub zos tuaj sib sau, lawv ua ib rooj mov me, kuj yog tias tsis me tsis loj, txhua leej sib ntsib qw lom lom vaj vab luag ntxhi txheej pawg, hais lus zoo rau Ntxawg tab sis Paj Ntsis tsuas zaum deb deb ntawm nram qab ntoo. Nws tsis tuaj nyob hauv rooj mov uas lawv ua rau uas Ntxawg yuav mus kawm ntawv lawv sib ua noj tej ntawd li. Ntxawg tab tom yuav mus lawm lub sij hawm uas lawv twb noj mov tas lawm, nws tsav mus rau uas ntawm Paj Ntsis lub rooj zeb. Ua tsis yog, nws tsav mus rau uas ntawm nws lub rooj uas zeb nws ib txwm nyeem ntawv, qhov chaw uas nws tau tsais cov paj txhua hnub. Nws sawv ntawm lub rooj zeb ntawd hais lus nrov nrov hais tias, kuv tsis paub koj yog leej twg tab sis koj txoj kev hlub tau cawm kuv lub siab ntau dua qhov koj yuav paub. Kuv yuav nco koj mus ib txhis. Nws tso ib phau ntawv thiab ib lub paj siav rau ntawm pob zeb uas lub rooj nws nyeem ntawv ntawd ces Paj Ntsis sawv nram qab uas Ntxawg kua muag ntws daj vog. Nws tsis mus qhia nws lub npe, tsis khiav tawm los, tsis hu Ntxawg rov qab. Nws cia txoj kev hlub nyob zoo li nws ib txwm muaj, ntxiag to dawb huv thiab tsis xav tau rov qab. Ces yog li no kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntu no kuj yog tias kuv hais los luv luv thiab xwb. Es yog li ntawd kuv muaj lo lus ua tsaug rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kuj yog tias qee nej tej me sij hawm los caum thiab nrog kuv Hmoob dab neeg tu siab noog noog los txij no thiab xwb. Es yav no tom ntej kuv yuav los hais dab neeg rau peb noog los mus txuas ntxiv thiab, tab sis kuv los kuj hais tsis zoo thiab ces nej ho txhob muab xav li cas, txhob muab ntaus nqi zoo li cas thiab. Es yog li ntawd kuv muaj lus ua tsaug ntau.